Adyan pagpulsayo kanya. Gaman nga sasot kas naman na. Ang mahala ka sa tweetik kayo. Nagtiliw ti 52 titawen na ani Cleofe Felipe, a residente iti barangay Kabaritan, Dumalneg, Ilocos Norte. Kalpasan na may pagarup, anaaktuan ang naglako ti may sasasye ti mapapati a Shabu, iti nagpamarang a pusher buyer iti mismo pagtaengan na. Iti panangkapkap da ken kuana, nakitaan da pay ti lata ti candy. Ang naglaon ti 3 a plastic sachet ti maatap a Shabu, ken 1,000 pesos budal money. Ipa-insil-sil da kita kanyak mama. Awam, tsaka aminin talaga deta talaga nga si amo pa iti may isang pulis ti Dumalneg. Pagpakaasya kanya na. Pagpakaasya pero ipalubos mo lakas tuyon. Nga sil-sil-silan dakti drogan. Awam pulos bagi kaya ta mama. Apo pauna yan na dan iti bali nga kasi awam brabara na nakabulsa kumalat kastan. Naamuan adatin ang natiliw ti sospek, gapumetlaeng iti illegal a droga. Serding yung ti kasta, makarma kay tumit lang sir, serding yung leta pa nagimulmula yung droga kasta. Amuyo, nadalang ti atapon yung atap masapul nga isorbelan dakmut ako makada, ikwadak mamut ati official ito, inaunat ti problema kanya kumakasday. Umunadang agdamag ko matilawlaw ko Agdag sentimay sa agramo dagiti nakumpiskar ang maatap a Shabu, ken addaan ti standard drug price a 6,800 pesos. Adan iti kustudyer ti pulisya ni Felipe, asumango iti reklamo a panaglabsing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tere Sundayon, Balitang Solid North.